Psalm siódmy, modlitwa oczernionego. Skarga Dawida, którą wyśpiewał do Pana z powodu kusza Beniamity. Panie, Boże mój, do Ciebie się uciekam. Wybaw mnie i uwolnij od wszystkich prześladowców, by kto jak lew mnie nie porwał i nie rozszarpał, gdy zabraknie wybawcy. Boże mój Panie, jeżeli ja to popełniłem, jeśli nieprawość plami moje ręce, jeśli wyrządziłem zło swemu dobroczyńcy i swego wroga złupiłem doszczętnie, to niech nieprzyjaciel ściga mnie i schwyci i wdepcze w ziemię me życie, a godność moją niechaj w proch obali. Powstań, o Panie, w Twym gniewie. Podnieś się przeciw zaciekłości mych ciemięsców, Wystąp w sądzie, jaki zapowiedziałaś. Gromada narodów niechaj Cię otoczy, a Ty zasiądź ponad nią wysoko. Pan jest sędzią narodów. Panie, przyznaj mi słuszność według mej sprawiedliwości i według niewinności, jaka jest we mnie. Niechaj ustanie nieprawość występnych, a sprawiedliwego umocni Boże Sprawiedliwy. Ty, co przenikasz serce i nerki. Tarczą jest dla mnie Bóg, co zbawia prawych sercem. Bóg, sędzia sprawiedliwy, Bóg codziennie pałający gniewem. Jeśli się kto nie nawróci, miecz swój on wyostrzy. Przygotuje na niego pociski śmiertelne, sporządzi swe ogniste strzały. Oto tamten począł nieprawość. Brzemienny jest udręką i rodzi podstęp. Wykopał dół i pogłębił go, lecz wpadł do jamy, którą przygotował. Jego złość obróci się na jego głowę, a jego gwałt spadnie mu na ciemię. Ja zaś uwielbiam Pana za Jego sprawiedliwość. W psalm śpiewam w imieniu Pana Najwyższego.